Sha Nyene ado arafukama asaba ikigongo. Uwa! Usanga yagize nka bimwe ahora agira. Hewe, je nibaza ko atariko arabesha, erega yarize. Hewe, amosozi. Urayabona nyene. Ararira, ego. Nyene. Nukuri. Ndabibona kare nkaraba. Je niyumvira yuko nta vyo kwigisha vyarimo, ivyo vyose tubibana. Mbona n'ukuri nzobona. Mariya, so wawe yasaze, ego, ngo upfa guheza gusoma igitabo ukirongorwa. Erega ngo wa mugabo yaramurondeye, yari inkuru. Muga jewe namubwiye nti ivyo vyibagira. Erega hajya mu joro aravyumvise. Vyakweye, ivyo nari rwanti yawe nyene wayavyumvise gutyo. Hajya twari kumwe, mwe navyumvise nguma ndihoreye. Mugabo gamushaka kumugisha. Ndavye ayo ariko arabona. Jewe nukuri mufasha. Ubimwumvishe ko bidashoboka, sinshobora naho yogira iki. Oya, ntibikunda, ntibyo nsubira ayo Claude yabonye. Oya, ntibyo nshobora, ntibyo nsubira. Ndabira amasaha yageze ihema, sinjimye gute yatubesha. Yari yavuze ko adasangana. Unisere muri aya masaha nyene ushimishe. Mbega nyene azosubira inyuma ryayo. Jewe mpamana araryoherwa nsomye igitabo ari. Yewe, erega je sinzi ibintu yabwiye ngo biragoye kubera yaje wenyine, ata abana yazanye, kurya vyose umengo arafise nk'udusomere asigaje. Nibaza ko nta urubanza rwose umunsi twasoma. Kiratevye vraiment. Ntazi ko tumushuhi. Aya ntanyaruke vraiment. Oya, nanjye kuko mama ko azoza. Ashira jewe n'ukuri ashitse mbona ahubwo ngira nta n'uwo nza kwibuka. Engwaraje yewe cyo. Yewe kwahindutse mwahindutse. Karibu karibu. Bite yewe, Ndabakumbuye. Urasa Nanje mwa ça va? Murakomeye, yego, waravyibushe nawe warabaye agakumi. Karibu yambi tata. Usigaye ingana. Ashnawe mwa bite? Warabaye umuzungu vraiment. Iyo mama ataba ari ngaha sinari gupfa nakumenya. Yabagaye. Yo, karibu. Merci. Ushobora kwibaza ukuntu numva merewe, ndanezerewe bimwe udashobora kwibaza, numva umenga sinasura no kuva iruhande. Kugira ngo rero. Cyane bro, hama ikintu kimwe tuca nsaba konja ku kazi kugira mbanze ngumane nawe akanya gato. Waravuga ngo uraryohewe, icyo ushobora kwibaza no kumva ndyohewe ko wahindutse. Cane. Nga ndagusabye, promets-moi que tu vas changer pour du vrai, hmm? Cane. Narahindutse. Sawa, en fait nyene mbona umenga nyene umenga ubuzima ni bushasha, umenga ntutangura ufite, umenga niko ndarota. Mbwa rero ifu gose, Kubera shitani isuye kumfahisha. Ufite irega shitani nikunda abantu bakundana. Cane, no gusenga rwose, Imana yonyine nizo bidushoboza. Aho uretse ko ariko nasi kubwira ko yana n'imbiyo. Cyo ishusho. Ndakubwira. Bwira. Fete narimviye ko nshobora kuba nasana. Mugabo kubera mama. C'est vrai? Oya, nibyo, mbwira neza, nibyo. Sivyo, umvirize, nivyo niyumviriye. Mugabo kubera nyene situation nari ndimwo, sinigeze ngisha test de grossesse kubera vraiment nanga kumenya ukuri. Umviriza. Ukuri. Ejo nyine mu gitondo niko nzinduka kugurisha test. Ejo? Ko muryohewe rwose. Test. Numvise koko ntumbwire ko wasaye. Sindi sûre rega. Yabashambwiye. Sindi sûre vraiment. Ndasabye Imana biba ari byo. Nukuri. Hewe ingene muberewe rero. Ndaryohewe n'ingenda basanze. Ndasabye Imana vraiment mubandanye gutyo. Hama Imana yihezagirire vraiment. Hama nibagiye no kuvuza. Je ngira nigendaje. Nta kibazo. Mbega nyene. Nta kundi dufise uno munsi. Ah, ukichuka mbose rero. Ego. Yewe, amakuru yawe rero. Ni sawa yakiro. Mbwira i Bujumbura. Wahabonye gute? N'imyaka myinshi yari iheze rutahabonye ikirenge. Ntushobora kubaza ingene hahindutse. Ahantu hose nabonye hareze kure harabaye heza cane. Ni heza vraiment. Mugabo ubushuhe wapi? Je bwananiye. Yo harashushe birengeje. Twe turamenyereye ikibanda. Harashushe vraiment. Mbega tante ko iki nyene baprefeye gushikira muri hoteli kandi bari kuza ngaho uzi ko hagutse. En fait, ni iteko ryo ku kazi. Baratwobleje ko atanijikira mu pour notre sécurité. Urumva rero nta kundi bari exige rwose. Urumva nyene tuvyakira uko nyene ko batatubuza gutembera. Nta ngorane. Shaka byakuba biryoshe turaye turavuga ko Oya nzoja ndizera twirirwana. Oya nta kibazo bro. Nzoja ndaza kenshi. None gusa abandi ko badakoma bari hehe. Iwe. Umva Antia yari yambwiye ko aza kuza atevye. Umva ngo ejo ngo arafise ngo tete tigizwe kuvomita. Ndumva yari kuja kwigana n'abandi bana. Birumvikana. Hama musaza wawe nawe uramuzi. Shavye ni batahindutse ndamuzi. Imbere nk'ubu yarazi kuza kuza. Nari nzi ko ndamusanga. Ngira agatebo. Reka tumurinde ngira araza. Hewe dushinze tuvuga tuzibagera ku kuzimana. Oya ntaco sinari bwatebe. Uracakunda akaboke nka kera. Wewe ndagakunda umva ejo nshitse. Hariho akantu nanyoye napfa kumukita akabeshe. Hewe je numvise ari sawa vraiment. Hewe shana jumwe niko kanyene nifatira. Okay. Grave vraiment. Oya karahise. Reka tumwako nyene. Kararyoshe. Allô? Ça? Sawa. Urakoze. Yego. Reka twitegure nta kuba. Merci. Karabaye. Yari yimbariye afite usoma igitabo usoma afite. Wow, cyo ndaryohewe Ni ukuri sindi prête. Yo reka. Ndaryohewe kuri ibintu ndabiprofise navyo. Ushaka kwibaza. Oya nta na kimwe nzogenda neza. Ndabigire yipapisha. Ibyo bipapisha byose rero. Umenye ko utabivuze madame Kurebe. Oh nawe. Tuzogira juste en famille na quelques amis. Nta bindi. Urabizi ko ubu nyene bigoye. Urashaka muberekeje n'ukuri. Bayina ntugire ubwoba bizogenda neza. Ivyo ni bikariko araza. Ndababaye kubona vraiment abana. Ndabakumbuye. Sha, Ndakubaza. nabo barabakumbuye. Wa muntu wawe yarashitse. Jose! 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 Karibu. Karibu. Wasino ryari? Ubu nyene mu kanya. Karibu. Yego merci. Meze neza. Yego. Nawe basha nta nukumbaza ngo wumve ko ariho ndi. Barisubira ko hasa. Nirirwa ndakubaza. We nari ndabizi ko ndagusanga kuko ndazi ntiyereye. Aje karibu kweri. Harimo ajya ku gatebe ndiko ndarondera umukozi. Nari namutumye none ndamuzi yaroye. Abakozi b'ubu bwaje baragora. Karibu. Washitse. Ntubona abantu bo ngaje ko namande babwiye. Umushitsi araza ntimumbare ko yashitse. Banzu ndamutse. Umenga ntiwarunkumbuye yewe. Oya, nayo gukumburana. Reka yo. Amahoro neza bite. Aho urakomeye. Yewe. Asha ungana gutya nyene. Ndenda gukumbuye. Mama ahubwo je namba yari hano akombera abantu. Barankumbuye. Akari giye. Ndabi. Ati freshe nazobasha. Ivyo ntabo bakizivuga. Uracahewe. Yewe. Karibu wawe. Karibu karibu. Wumvise Yakiduciye. Akaronse ibyitwazo ngo Uyu ndamuzi. ngo baradutuka. Ntiyemera. Shaje nabonye ko yabonye ko tutaranakuza imari ko ariho ugishika. Mugabo ngo ikingwiki. None ko uzi ko aza kuza. Byagenze gute kugira ngo akuze kare? Yakiducira mushaka. Uramenyereye uburaya n'abana none. Sha kuri twaramenyereye ariko abana wapi? Abana ntibaramenyera kubera imbeho. Taranse ko bayimenyera. Kuri oya ndakubwire nuko nyene ari ubuzima. Burya ntubwiye ngo kumenyera muri frigo n'ikintu coro. Kuba muri frigo. Si coro. Oya nukuri. Basha ibintu wambariye. Babe nyene kuba mu hoteli gusa atahandi hantu mubaye. Sha nukuri nta handi hantu dushikira. Nukuri je nari numva kugira ngo inkumbu zihire. Numva nukuri worara tukamarana. Jesu mene urara ngaha. Oya ntaco vraiment. Ko nyene je nanezero numvise ko dada dosoma igitabo ndi ngaha. Ivyo vyo kabimenzo biprofita. Zanyoheye gushika. Je ntavyonzi. Ntiwumva vyo bintu ariko navuga abantu bo ngaha nyene. Uraba umuntu ashitse ubunyene yantanze kumenya urubanza rw'umwana wawe. Oya bivuze ubunyene. Ndamutelefone je nicaye ngaha. Ubunyene ntihakibimenya vraiment. Yakubashwanira ntavyo bari bazi. Urabona kutavyorosha. Urambone aho ruri utaba ngaho ubisigura. Zabari ndu ndabibona. Wowe mwita dupfu ubusa. Dada. Dada. Je nukuri nayimba. Dada. Sa. Pigu. We nibiki. Cyagenze gute? Natumye Jose. Sinzi ikibazo yagize mugabo ngira. Reka ndabe ko yaje. Ni munyarutse. Yego. Reka ndabe. Karibu rero. Wamenyereye nyene kuba umupeyiza wa ruguru. Muga hariya abanyesha wengira hakuryohera mukimanuka kenshi. Sha, sinava hararyoshe sana kwera. Urazi igituma? Hariyo abantu benshi bino Bujumbura bakorera mu ma ONG. Urumva natwe ntitwiyanuye iyo duhejeje akazi. Kenshi usanga turi mu kirori kure. Yego. Hari n'abakobwa bakorerayo benshi. Kubera? Si benshi cane gusa ntuzi ko abakobwa bino mwishimba sha bababwiye ngo uje kuronka akazi ruguru wakarose kuduga wakwishakira mu gisagara gusa. Abona karonze jaje ntuzi ko nose cyo kutuma utakiduga kenshi utakimanuka kenshi muri weekend uronka abagutana company. Wapi si ico bra nakazi kenshi bamba weekend yose haya muri weekend bandiko nkora amahaporo y'ivyo nagize nyene isomene yose. Urumva niyo mpamvu ntaza sinoza namanuka iminsi n'ahandi. Birumvikana. Hajya je mba shaka ko mba ngumana nawe gusa. None sijerega niyo manutse ntona muri weekend. Niyo manutse sije mbona ndashitse. Nkubu none se nakubwiye ko ntanaciye no muhira. Urano kunyene mbona juste kumbona niko naje. Naciye ntumbera. Jahe. Kandi uraho. None ico ni kibazo canke ni inyishu? Niho ukibibona vre. Merci mama. Bajije kuronka inkuru imbwira ko nzosoma igitabo somero Fred. Yego. Urumva ko ndagukeneye hafi yanje. Mugabo rero sinzi ko bizokundana ya myanya y'akazi kawe. Sha, ndakubwiye. Urumva ko urwo rubanza nyene nosiba simbe ndahari. Ndakubwiye ko nzosaba ikonje ya 2 jours mbe ndahari. Je nukuri numva uwo munsi aranabana. Kandi ndashaka ko operation yanje nawe zokiba officiel. Sivyo none. Yeah? Nta kibazo mbere. Sawa, ego. Murafise akantu kamwe bapimisha kugira kafise circonstance. Murafise? Mugusha utero. Kagufuka ibindi hamwe n'agafuka ko gushyiramo irindi kagurwa 400 byose hamwe 1400. Tubiri rero birahenze. Kanzanire rero hama mugabo ucubwiye ukuntu ndakoresha byonse. Yo, farumasi nshasha. Ni Farumasi si nshyashya cyane, imaze imyaka 8. Nama ndahaca sinahita. Kw'ibarabara sinzi igiciro cyari cyahabonye. Samara yaranyomoye. Hama rero akatese tubinsese naka niko katwereka resezo. Aka niko katwereka résultat. Ego. Okay. Ico ukora uca utabura ngaha. Hanyuma agatishe kariyo n'agatishe gatoya uca ugafata ku mutwe hasa na bleu. Ni ngaha uca ufata aha. Hanyuma kuri ako gatije hariho ahantu handitse max ariyo maximum. Niho uja kugeza rero mu mapipi ugashingamo. Ukoresha rero aho ugashizemo ni kubona résultat ari négatif tukaja uturongo dutukura tuba ari tubiri. Négatif. Tubiri twahuje. Ndabibona ngaha. Sawa. None amapipi ntayujuje harico. Nturinda kuyuzuza, uyuzuza cyangwa utayuzuza byose. Gusa hari akantu ntuze kurenza kuri max. Kuri max. Sawa. Merci. Subiza rero. Allô Fred. Allô. Allô. Amahoro muda. Hewe. Nagenda kubwire abaye contretemps. Bana ko wagemere credit. Muri credit rero wa mukobwa ntazosoma igitabo. Nagomba wewe ko wocu uza ku rubanza kugira ngo ndagupresente mu muryango. Ndabereke ko urumukwe. Ego hanyuma kugira ngo bijya bindi uzogenda hanyuma nifuza rero yuko wowe uhari kugira ngo ibintu bice binyaruka. Nta kibazo. Sawa sawa merci. Sawa murakoze cyane. Ashobora gusaba amahera kugira ngo bize ntaragura. Dada, ya mahera naguha yose warayamaze? Nturabyo ari menshi gapapa. Erega ubu ibintu birazimvye. Hajya nakuyemo impuzu gusa nta n'ikirato naguze. Ntacyo tugenda uvyandike nabe ko ndayaronka. Hama kandi bitegure neza kuko uzoba ari nawe occasion yo kukwereka wa mugabo nakubwira. Umwe muzobana. Kubera uravye jewe ingene nsanzwe meze, ni umuhungu yitonda, ni umuhungu akora cane, ni umuhungu yifise. Nawe mpora no mu Dubai rimwe rimwe kandi vraiment ntuzogaya. Papa, jege mbona niyumvira yuko atari watubyaye. Ariko gapapa ubonye amagorwa ku karika arabona kubera wewe wamurondereye umugabo. Aho gapapa uriyumvira ko na jewe wondonderera umugabo. Jewe no kuri ivyo bintu navyo ndakwemereye jewe ash oya je sindi koko. Navyo ndakwemereye ronderera ahandi nimba mwemereye umugore uzoronderera ahandi kwe. Mbe ndakubwire dada. Jewe sinkeneye abakwe b'imihimbiri. Je nkeneye abakwe bifise, abakwe bifise. Apana babahonda nyongori bo ngaho mw'ibarabara. None wewe nenda kugiye ko umuhonda nyongoro. Zomukoreka kwa gatatu zomubona. Arakora kandi yarize. Kandi noneho gukuru si ico kuri jewe, nuko ankunda nkamukunda tukavyumva kumwe. Ivyo ni ivyawe. Jewe mvuze mba mvuze muri uru rugo. Sinkeneye ko mvuga ngo hagire usubizamo. Jewe wansi ivyo ndakubwiye. Vyose uzoca wimenya utekera uve ngaha. Uzoca ndaguca sinkeneye gusubira kukubona mu bana banje. Bashaka ushaka kumenya ibyo ari byo. Ari ubwo mfise. Mbari. Ewe aho utima rwange nti. Nisi uko wabwiye. Ndashaka kugira wowe ubura. Umenga ni kwanza kabiri. Nkihashyuha neza byuma yo kuyenda kumera bya vrai. Ja ato yahindutse. Je mbona ngena ameze. Habibaze yabatahindutse ko hari iminota 2 yari guhera. Abatubwira kandi. Ewe umvere ejo yagiye bambwira yego ambwira ngo ngumva rero ubushange ndabasaba ikonje ngo hama ngo tumarane mu minsi ngaha ngo turi à deux. Narumiwe kweli, narumiwe kweli. Ndabasa rero. Mushitsi ryari? Muvuye kera? Oya, tuje ubu nyine ntabwo tuzashikira rimwe. Ukazi byagenze gute? Neza cane. Aba ryakonje. Ubu ni makonje from. Ndavyibagiye shaka umushitsi. Mbega manusika akantu. Ubwoba. Umutima rwe rucemwo. Ntugire ubwoba. Reka sha. Ndakubwira. Ntugire ubwoba. Azi ko bigenda neza. Ndi kumwe nawe. Ndakumenyesheje ko ari cadeau mu privo de ma vie sompaye. Si. Cyane. Ah, okay. Ndagushigikiye. Nagize. Urabonye? Ashe papa nukuri jewe ntabyo ndakwemereye nimba bamuhenze jewe oya ivyo ni ivyawe je ndakuna oya nukuri jewe ndakwemereye induru nibiki sinama ndakubwira we habaye iki kumuvuga cyane nama ndakubwira ko utaretse ngiye yuko kuwa gatatu muzadusoma igitabo yuko nzomuprezana wa muhunga nzomutwara aca gwashi ngo ahubwo nawe ngo azonyereka ngo uwo bakundana uce wumva iyo ndero wabahaye abana bawe akavyo ntibizohera ryari vraiment. Aho ushobora ibyo byo gukusha abakobwa bawe bigutwaye iki yuko atwagwa n'uwo yitoreye kandi akunda iyi kurusi uko twebwe tubaho muhezagira ego kwe umwana wanje agende mu gahigwa y'amavunja ngo nuko yatwawe n'uwo yakunze jewe n'ukuri navyanse papa urakora ico ushaka mbe ndakubwira uca ukora ibishoboka vyose wowe nyene umwumvishe ko ategereza kugenda ko je ndamurangira murakiye kiretse no kubimwumvisha naje ntavyo numva nuko musanzwe mutumva nyene no kubitahura sinshobora kubitahura mukubera musanzwe mudatahura ivyo ntaho byakabaye mu rugo kwa Nayungu rero biraba byarabaye nejo bizobona hirya y'ejo bizoba nibara ubu n'abakumva baragutwenga uri yabatwenze mve ndakubwira jewe mu rugo kwa Nayungu mvuze mba mvuze nta bindi wewe genda utegura urubanza kandi mutegura ibintu bibaye kuko ruzobera ngaha ai ca ndaguha 30 nta yandi mafaranga mfise muzokoresha yo nyene aho ushobora kwisubira ko biki nisubira ko mu biki ngaho banda gusabye mana sisange bisinda canke nawe asanga ndayifise ndagusabye zo kumfasha azobe yahindutse vya vrai. Ndakumva tamahirikira hera kuri segonde. Pire.